Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yar agottú fúinno no hoó zani báiyain ókkol, 52 or mazé, 51 or mazé zibá niki ya asto no loiyóre bad faiyé, bad bodoli der. Íba de asé 51 or mazé, 52 or mazé bad íba fai baade añárar kessú manúic kiyólla éçe bad íba loiyóre de asé ísab goillé keñsa manúic óilam de añára, añárar koum íba. Edde háttú gilé honó zaibolla sára nái, honó zaibolla dec nái de endilla maincór kanun íba loi golile añára sóiyi, mogor ar edde háttú gilé de asé añára nasóiyi ói zaigói. Kiyólla iín bad iín diyé de, kaát iín dedde hon maincór yían onorá zano. Hon maincór dedde hítarattú endilla koum hodún asé. Ere Thailandor zominor mazé endilla koum hodún de asé, asé, honó sára nái de endilla koum hodún, Thailandor koum hodún beca beci asé. Onorá furan furan murubbi ókkole zano de asé. Noya noya báiyain no zanibo de. Híinor dedde ere añára de asé keñsa manúic ókkol guli ore añára keñsa manúic. Te añára keñsa manúic ókkol guli baade asé añára toratori de asé beci dhoóñr orotokkan mazé hók lobolla buli dua di goijjílam endilla há, 52 or mazé, 51 or mazé añárar báiyain de endilla zaga ba zaga mazé zaiyóre de asé asú asú gorónor zoriya e thaim mazé beca beci maincór kual fari giyé goi, beci maincór kaátoré haçi di félaiye, onorá hoi faro. Tham nai gorí félaiye de, onorá hoi faro. Toi hétolla, yá yó onorá suún suún báiyain ókkol ziín ki asó, 00 loiyóre ziín báiyain ókkol asó, onorá zodi se endilla sudur budur zaiyóre gorónor mazé, óito fare tuñí ekzonor zoriya 10 zonolla luksan óibo, kiyólla aijjó yíanor cíñot dóro no de tolla. Acá gorí báiyain buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Icára gorí didde báiyain, icára gorí didde, ere honó nizottú honó kessú laf gunore asé de noó ni. Te kessú kessú báiyain de hoi fare, kessú kessú murubbi ókkole hoi fare, kessú kessú murubbi ókkole hoi no fare, kessú kessú báiyain de hoi no fare. Toi ar, aró hás gorí de asé añárar noya natina báiyain hodún de asé, yá ziín niki 00 loi banaiyó, híin de asé aró hé babote de asé kanunor mamela beci hom buzí fari ore de asé, zane de maincór hotá, no zane de maincór hotá fúni ore de asé, tuáñra asú asú gorónor mazé tuáñralla luksan óibo de yíanolla báiyain ókkole icára gorí didde. Ere honó honikka laf gunore asé de no, bazi ókkol buzó ni? Aijja, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.